Cem Toker araştırmış getirmiş. Ben de baktım teyit ettim. Hadi biri bana yalan söylüyorsun demiş ve orman yangınlarına hazırlık meclis araştırma önergesinin AKP MHP oylarıyla kaç defa reddedildiğini çıkarmış. 19, 20, 22, 25. Orman yangınlarına hazırlık. Tamam hadi büyük şehirlerin diyorsun. O zaman oturalım bir araştırma yapalım ve büyük şehirlere bir takım yetkileri devredelim. Onlar da yangın söndürme uçakları alsınlar ve uçursunlar falan. Ya nasıl olacak ki bu? Yani yangınların başladığı arazilerde büyük şehirlerden biri başlayıp biri bitiyor. Vilayetlerden biri başlayıp biri bitiyor. Sadece o değil. Yani sizin büyük şehirleri falan bırakıp devlet projesi bu. Yunanistan'la bir araya gelip belki ortak uçaklar falan çalıştırmanız lazım. Çünkü hemen kıyının öbür tarafındaki Yunan adalarında da yangınlar söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla ortak bir filo kuracaksınız. Yunanistan'da yangın çıktığında oraya müdahale edecek. Türkiye'de çıktığında buraya müdahale edecek veya dönüşümlü müdahale edecek. Ki Yunanistan ve Bulgaristan'da hala hazırda yangınlar var. Yani bırak büyük